здесь прозвучало только что, что Аркадий Крупняков – великий русский писатель. Я думаю, что если бы отец мой был сейчас жив, он бы, наверное, немножечко поправил бы. Он сказал бы: я великий русский писатель и великий марийский писатель. Но слово «великий» он, скорее всего, наверное, бы убрал, потому что он был очень скромный. Мари манда талантан йен ваклан моткоч поян. Нунын кокла гыч иктыже Аркадий Степанович Крупняков. Тыда Мари кундемын историйжым шымлыше. Шке произведенила гыч тудын моторлыкшым моктыше, да эртыме корныштыже улаштык вакым почше. Сывнымут аланышты келге кышам кодышы автор. Тудын пашаже тачысы кечнат улы элна мучко кӱкшын аклалдеш. Советский районын шочыжлан тени шӱдӧ ий темын. Тиде мландыште поро пашам кодышы еҥын лӱмжӧ курымешлан калык чонышто. Чылажат жапончик та каласаш кӱлеш. Илен толын ме ужна, вот кузерак писатель-шамычын возымыштым у тукым вашлиеш, у тукым акла. Вот тася тебе тиде писателен Аркадий Степанович Крупняковын шӱдӧ ияш лӱмгечыжым палемдыме годым, вот тиде мо ончен каласмем лачак чот шукталтеш ман шонем мые. Лучше-влакын йодыкмышт почешак ме Мари книга издательства, вот луктын улына мутлан тебе тыгайрак книга «Царев город», лачак тиде кылдалтын лӱмгечыж дене. Молан лачак тиде книга, а вот молан. Икымшыже, мутат уке, тиде писателен шӱдӧ ияш лӱмгечыже. Но тиде савыктыш, моткочат кылдалтын мемнан республика дене. Молан манаш гын, вес ийын мутлан ме Йошкар-Олынанан нылшӱдӧ кумло вич ияш лӱмгечыжым палемдаш тӱҥална, да тыгак Мари автономий, Мари республика мыштымылан шӱдӧ ий темыжым палемдаш тӱҥална. Вот тиде книга лачак вот тиде лӱмгече денат, лӱмгече-шамыч денат чак кылдалтын. Мари калыкын икен виян писательжым калык кызытат лудеш. Изима, кугуен, кажныже тудын произведений лаштышкан иктаж-мом кӱлешаным да оҥайым муын кертеш. «Гусляры», «Амазонки», «Царев город». Чыла книгажат Мари руш сылны муталанышта келгы кышам коден. Произведения, которые он за свою творческую жизнь сочинил, они действительно сегодня являются основой для воспитания нашей молодежи. Лач Аркадий Крупняковын шӱдӧ ияш лӱмгечыжлан пӧлеклалтше кугу пайремым тудын шочмо кундемыштыже эртарыме. Тышке писательын пашажым йӧратыше да аклыше чыла кумылан-влак ушненыт. Шукынжо Аркадий Крупняковын произведенийлажым лӱмна лӱман шке шотан марафоныш ушненыт. Леса, прогретые солнцем до самых глубоких чащоб, дали приют множеству птиц. Лились трели соловья, многочисленные печушки наполняли пением рощи и поляны. Над берегами рек, озер и болот ухали филины и луни. Мы шкеже пеш пюртисын йӧратем, кенежым йӧратем каскавам, вот возаш фотоаппаратышке, а телым чодрам мы симатляш йӧратена. И вот тудын тиде пюртис нерген возымыжым мылам пеш чот келшен, да мый сандене тидым ойырен налнам. Руш кугжанышыш пурымо. Какшан серыште Царево Кокшайск олам чоҥымо нерген ме Аркадий Крупняковын книгажылаж гыч пален налына. Кызыт тӱрлӧ писатель-влак у деч у произведений-влакым темлат гынат, Крупняковын пашаже-влак тыгаяк йодмашан кодыт. Латкандаш роман, куд пьеса да моло ойлымаш-влак. Тудын эргыже Сергей Крупняков тыгак сылны мут дене кылым куча, ачажын илыш корныжо усталык пашаже нерген книгам возаш шонымашым нумалеш. Мый кужу жап ачам нерген уверым погем. Ты пашалан пеленем эряк диктофоным коштыктем. Кызыт шонем, книгам возаш ондакрак тюнгалаш кӱлеш ыле. Тудын илышыжым шымлаш тюнгалмеке, мый умылышым. Ачамын ӱмыржым моткоч оҥай лийын. Сандене мый ачам дене кылым кучышы еҥ-влак дене кутыраш кумылан улам. Мыйын шонымаште, кеч-могай изи уверат кугу полышым пуэн кертеш. Тыге, книга мыйын шарнымашем веле огыл, ончыкташ тӱҥалеш. Тачысе кечын Аркадий Крупняковын лӱмжым советский поселкысо Шнаран селасе книгагудо-влак нумалыт. Тыгак Йошкар-Олаште тудлан пӧлеклалтше чапкӱ шога. Тидын деч посна Аркадий Степановичын шӱдӧ ияш лӱмгечыжлан советский поселкысо книгагудышто тудлан шарныктыш оҥам почыныт, а тудын шӱгарыштыже у мемориалым вераҥденыт. Аркадий Крупняковын возымо пашажлан кӧра Мари Юла тӱвран нерген вес кундемлаштат палат. Сандене элнан сылнымут аланыште тиде писатель чынжымак кӱлеш верым айла.